Seemtirnak a tumpi 38. Judah le Tamar. Cuih caan ah Judah cu a unau pawl a tan ih Adullam khuami Hirah hnenah a vung um. Cutawkah Kanaan mipa Shua ih fanu a hmu ih a nupi ah a ṭhit. A nupi cu fa a vung sal ih fapa a hring lala ih a hmin ah Onan a sak. A nupi in fapa a hring sal lala ih a hmin ah Shelah a sak. A nupi in Shelah a hring lai ah Judah cu Kezib khua ah a um. Cun Judah in a fapa upa bik Er cu a nupi a hawl ih a nupi hmin cu Tamar a si. Asinain Er cu Bawipa hmaiah misiava a si ruangah Bawipa in a nunnak a cemter. Cutikah Judah in Onan hnenah, "Na u ih nupi cu ihpi awla na u in tesinfa a neih theinak dingah a pasal ih nunau na si bangtuk in na ṭuanvo cu kimter aw," tiah a ti. Asinain faate a neih khalle amah ih tefa an si lo ding ti kha Onan in a thei. Curuangah a u ih nupi thawn an pawl awk dingin a u ih hrangah faate sem thei lo dingin a ci cu leilung ah a tlakter. A nuncan cu Bawipa in lungkimmi a si lo hrangah Bawipa in a nunnak a cemter ve. Cule Judah in a fapa ih nupi Tamar hnenah, "Ka fapa Shelah a ṭhang ih tlangval a si hlan cu na pa ih inn ah va kir hrih awla nuhmei in va um hrih aw," tiah a ti. Hitiin a tinak cu a u le pahnih an thih vekin Shelah khal a thi ve pang ding ti a phang ruangah a si. Curuangah Tamar cu a pa ih inn ah a kir. Caan a hung rei deuh tikah Shua ih fanu Judah ih nupi cu a ṭhit. A mithi ngai a reh tikah a tuurual pawl ih hmul an metnak Timnah khua ah a rualpi Adullam khuami Hirah thawn an feh. Cule Tamar hnenah, "Na pasal ih pa cu a tuu pawl hmul met dingah Timnah ah a feh a si," tiah mi in an sim. Curuangah a hruk ringringmi nuhmei hnipuan cu a phoih ih hmaihupnak puanpate in a hmai a hup ih Timnah lamzin ih a ummi Enaim khuasung lutnak ah a to. Shelah cu a tlangval zo nain amah cu Shelah hrangah ṭhit a tum lo ti kha Tamar in a thei. Judah in Tamar cu a hmuh ih a hmai a hup awk ruangah hlawhhlang a si tiah a ruat. A hnenah lamzin kapah a va feh ih, "Ra awla kan it tlang ding," tiah a ti. A fapa ih nupi a si kha a thei lo. Cutikah Tamar in, "Ziangso i pek ding?" tiah a sut. Judah in, "Ka ṭilva sung ihsin menote pakhat ka lo kuat ding," tiah a ti. Tamar in, "Na run kuat hlan tiang thutiamkamnak i pe ta a si ahcun na sim vekin si ko seh," tiah a ti. Judah in, "Ziangso thutiamkamnak ah ka lo pe ding?" tiah a sut tikah Tamar in, "Na hmingkengnak le a hridai le atu ih na kengmi na kianghrol i pe aw," tiah a ti. A ti vekin a pek. Cun an pawl awk ih Tamar cu fa a vun. Tamar cu a tho ih inn ah a feh. A hmaihupnak puan cu a phoih ih a nuhmei hnipuan a hruk sal. Cuih hnuah Judah cun a thutiamkamnak thil va thleng sal dingah Adullam khuami a rualpipa cu menote pakhat thawn Tamar hnenah a hei thlirh. Asinain Tamar cu a va hmu nawn lo. A kiangkap ih mi pawl cu, "Enaim lamzin kiang ih a ummi hlawhhlangnu kha khuiah so a si?" tiah a sut tikah annih in, "Cutawkah hlawhhlangnu a um dah lo," an ti. Curuangah Judah hnenah a kir ih, "Nunau nu ka tong lo, a kiangkap mi pawl in cutawkah hlawhhlangnu a um dah lo, an ti," tiah a sim. Cutikah Judah in a hnenih, "Ka thilri pawl cu laksal tum nawn hlah, mual ka pho pang ding. Na va tong thei lo nain menote ka kuat ngaingai cu a tawk zo," tiah a ti. Thla thum hnuah Judah cun, Na fapa ih nupi Tamar cu hlawhhlang a ṭuan ih midang thawn fasawn an vun zo, tiah mi in an sim. Cutikah Judah in, "Khuasung ihsin suak uhla mei in ur that uh," tiah thu a pek. Tamar cu an suah ih an hruai laiah a pasal ih pa Judah hnenah thu a cah ih, "Hi thilri a neitu pa ih fa ka vun a si. Hi thilri hi zo ih ta so a si? Zohhnik uh, hmingkenghnak le a hridai le kianghrawl an si hi," tiah a ti. Cumi cu Judah in a theih tikah, "Hi nu hi midik a si ih keimah sawn misual ka si. Ka fapa Shelah hrangah ṭhi zo ding ka rak si nain," tiah a ti. Cuih hnu cu Tamar cu a ihpi nawn lo. Cun a ni thla a kim tikah faphir a keng kha an thei. A pum a na ih culai ah a fa pakhat ih a kut pakhat a rung suak. Cutikah naudawntu in a ngelh ah pat hrisen a rak khih ih, "Hihi suak hmasa a si," tiah a ti. Asinain a kut cu a dirh sal ih a dang pakhat sawn hmaisa ah a suak. Cutikah naudawntu in, "Nangmah riangri maw a rung suak hmaisa?" tiah a ti. Curuangah a hmin ah Perez an sak. Cuih ih hnuah a unau a suak ih a kut ih patsen khihmi a si. A hmin ah Zerah an sak. Semtirhnak a tumpi 38.